ଭଗବାନ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। May God bless you. May God bless you. ତୁମେ ସେଠି କ'ଣ କରୁଛ? What are you doing here? What are you doing here? ମୋତେ ଉତ୍ତର ଦରକାର। I need answer. I need answer. ସତ୍ୟ ସର୍ବଦା ତିକ୍ତ ଅଟେ। Truth is always bitter. Truth is always bitter. ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ କ'ଣ କରିପାରେ? What can I do for you? What can I do for you? ମୋ ପାଇଁ ଗୋଟେ କପ୍ କଫି ଆଣ। Bring me a cup of coffee. Bring me a cup of coffee. କୌଣସି ଅସୁବିଧା ଅଛି କି? Is there any problem? Is there any problem? ମୁଁ ତୁମକୁ ଗୋଟେ କଥା କହିପାରେ କି? Can I tell you one thing? Can I tell you one thing? କ'ଣ ତୁମ ମୁଡ଼୍ ଖରାପ ଅଛି କି? Are you in a bad mood? Are you in a bad mood? ତୁମେ ମୋତେ କିପରି ଜାଣିଲ? How do you know me? How do you know me? ମୁଁ ତୁମକୁ ବହୁତ ଭଲ ଭାବେ ଜାଣେ। I know you very well. I know you very well. ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ବ୍ୟସ୍ତ ଅଛି। I am busy right now. I am busy right now. ତୁମେ କ'ଣ କଲ? What did you do? What did you do? ମୁଁ ତାହା ଦେଖିଲି। I have observed that. I have observed that. ଯାଅ ସେଠାରେ ଠିଆ ହୁଅ। Go and stand there. Go and stand there. ମୁଁ ଯାହା କହୁଛି ତାହା କର। Do what I say. Do what I say. ମୁଁ ତୁମଠାରୁ ଏହା କେବେ ଆଶା କରିନଥିଲି। I never expected this from you. I never expected this from you. ମୋର ଭୁଲ ପାଇଁ ମୁଁ କ୍ଷମା ମାଗୁଛି। I apologize for my mistake. I apologize for my mistake. ସେ ବହୁତ ରାଗି। He is very short tempered. He is very short tempered. ଦୟାକରି କବାଟ ଖୋଲନ୍ତୁ। Please open the door. Please open the door. ଦୟାକରି ଉତ୍ତର ଦିଅ। Please answer. Please answer. ମୋ ମନକୁ ବିଚଳିତ କର ନାହିଁ। Don't disturb my mind. Don't disturb my mind. ମୁଁ ଯେପରି ଦେଖେ। The way I see. The way I see. ମୁଁ ଯେତେ ଦୂର ଦେଖିପାରୁଛି। As far as I can see. As far as I can see. ଯଦି ତୁମେ ମୋତେ ପଚାର। If you ask me. If you ask me. ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଭାବରେ ମୁଁ ଭାବୁଛି। Personally, I think. Personally, I think. ମୋର ଉପକାର କର ନାହିଁ। Don't favour me. Don't favour me. Thanks for watching. Subscribe for more.